O'n i'n meddwl swn i'n gwneud fideo yn dangos sut i ddefnyddio TweetDeck. Mae o'n adnodd am ddim, handi iawn ar gyfer amserlennu a cadw golwg ar gwahanol gyfrifon cymdeithasol. Ymddiheuriadau am yr gadair squeaky yn y cefndir. Felly mae TweetDeck, wedi sillafu TweetDeck, mae'n un gair fel yna, .twitter.com, yn rhan o Twitter ei hunan. Yn yr un modd a mae analytics.twitter.com hefyd yr un peth. A adnodd ar gyfer Twitter yn unig ydi o. Mae o yn defnyddiol os da chi yn rheoli sawl cyfrif Twitter yn benodol, yn ogystal â jyst rheoli cyfrif chi'ch hun. Felly mae'r dashboard yn mynd ar ei draws o'r chwythurau. Felly da chi'n gallu ychwanegu gymaint o golofna a da chi isio ar draws fel hyn. A mae yna wahanol fathau o golofna. Felly, dwi fan hyn, a mae'r gwahanol gyfrifon wedi cysylltu efo fy mhroffil i. Mae'n bosib gweld y cyfrifon fan hyn, accounts. A dyma'r cyfrifon dwi'n ei rheoli fan hyn. Mwyn ychwanegu cyfrif i'r TweetDeck, da chi yn clicio'r botwm yma, link another account to your own. Felly, enghraifft, os da chi fel person yn rheoli sawl cyfrif, enghraifft cyfrif menter, cyfrif papur bro, cyfrif band, fel dwi fan hyn yn enghraifft, mae'n bosib cysylltu yn fan hyn. Da chi'n rhoi eich username a'ch password ar gyfer y cyfrif da chi eisiau cysylltu efo nhw. Felly, enghraifft, cyfrif y fenter. Felly, username at be bynnag a'r password ar gyfer y cyfrif yna. A pwyso authorize. Yna bydd yr cyfrif yn ymddangos yn fan hyn, o dan accounts. Mwyn ychwanegu colofn gwahanol, da chi'n pwyso add column. Rwan dyma yr mathau gwahanol o golofna sydd ganddo chi. Colofn home ydy casgliad o tweets y pobl da chi'n dilyn. User ydy'r colofn sy'n dangos be da chi wedi postio, felly eich profile enghraifft. Notifications ydy unrhyw notifications, felly os da chi wedi cael eich tagio, neu unrhyw un sydd wedi negesu chi, neu wedi sôn amdano chi mewn neges. Allwch chi hefyd gael colofn search, sy'n helpu chi gadw trac ar unrhyw hashtag, neu unrhyw bwnc penodol, neu unrhyw tweet sy'n cynnwys hwnna yn y testun ymddangos yn y golofn yna. Rai eraill sy'n gallu bod yn defnyddiol ydy lists. Felly mae gen i list mentra iaith sydd yn casglu mewn un golofn dim ond tweets a retweets gan y mentra iaith. A wedyn mae'r lleill hefyd yn gallu bod yn defnyddiol. Dwi ddim yn defnyddio nhw'n bersonol, ond mae yna gwahanol bethau ydych chi'n gallu defnyddio. Un arall hefyd sydd yn defnyddiol tu hwnt ydy scheduled. Dwi efo'r colofn yma yn barod, a wna i ddangos hwnna i chi yn munud. Ond be mae hwnna yn dangos i chi ydy yr nifer neu yr negeseuon da chi wedi blaen amserlennu. Reit. Dyma ni felly, mae gen i fi home yn fan hyn ar gyfer please, sy'n dangos casgliad o'r negeseuon gan bobl da ni'n dilyn. Notifications fan'na wedyn, sef pwy sydd wedi dechrau dilyn ni, pwy sydd wedi tagio ni. Gen i notifications cyfrif fi. Cartref y cyfryddfa, so dyma di'r pethau da ni wedi postio, retweetio ag ati. Home eto. User eto. Dyma'r list, dyma hyn, y rhestr. Mae hwn yn cynnwys posts gan y mentrau. A wedyn, sawn ni mlaen,
golofn scheduled yn wag ar y funud, ond byddai'n dangos sut i'r gynnwys rhywbeth yn fanna. A dyna ni. Felly, be dyn ni eisiau gwneud ydy amserlennu neges i fynd ymlaen. Felly, mwyn sgwennu neges, da chi'n pwysau hwnna, new tweet. Da chi'n dewis pa gyfrif da chi eisiau fod oddi wrtho fo. Dwi'n dewis un Metra Iaith. A dwi eisiau rhoi rhywbeth am brwydr y Bwgan Brain. Reit. Felly, dyma ni, a wedyn swn i'n ychwanegu llun fel arfer, a bydd o'n ymddangos yna. Na ni, hashtag allwch chi ychwanegu mwy o luniau fanna. A wedyn, yn hytrach na tweetio fo yn syth, dwi'n mynd i roi schedule tweet. A dwi'n mynd i roi o am 4. Ni. Mae yn 4 o'r gloch rwan, felly dwi'n methu roi o am 4, neu roi o 4:1. Na ni. Bydd hwn rwan, os dwi'n pwyso refresh, bydd yn ymddangos yn y golofn scheduled. Dyna ni. Felly, mi allwch chi gael hyd at 30 tweet wedi amserlennu yn y golofn yma, a wedyn bydd yn ymddangos ar y proffil pan mae'n taro'r amser yna. Rwan dwi'n mynd i ddileu hwnna yma. Felly, dyna'n syml sut i defnyddio TweetStack. Mae yna lot o wahanol elfennau allwch chi gynnwys. Ond be dwi'n ffeindio'n ddefnyddiol amdano fo ydy bod chi'n gallu cael trosolwg o sawl cyfrif ar yr un dudalen yn eitha syml. A da chi'n gallu symud pethau yn dibynnu ar be sy'ch chi'n hoffi gweld yn gyntaf. Felly, dwi'n mynd i symud y rhestr Mentra Iaith i'r chwith. Dwi'n dragio fo, gafel yn yr tamed bach yna. Yr un peth efo notifications. Dwi'n mynd i symud hwn yr holl ffordd i'r chwith. A mae yna ambell i settings allwch chi edit list yma yna. So, dyma'r holl fentra sydd ar y rhestr, allai ddileu neu ychwanegu tuag ato fo. Allwch chi rannu fo. Ac remove ydy cael gwared o'r golofn. Felly, neu remove hwnna, mae'n diflannu, ac ychwanegu yn fanna. A ni symud o'n ôl i'r blaen. A dyna ni, yn syml iawn, sut i ddefnyddio TweetStack